Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aijja óilde Mongolbar, 28 tarík Januari 2025, aijjar hóboror surhí. Terrorist AA r elan, Rohingya ókkol górottú neeli zaibar. 40 duwá injur mocora Cox's Bazar sentaror mazé Rohingyar mamala loiré. Kenedar orottakar zimmadar loiyóre Bangladecór Foreign Affairs Minister loiyóre mocora Rohingyar mamala loiyóre. Japanor sorkaror kucíc Rohingyar mamalaré hól goríyoré zaibar. Bidecór hóbor. Donald Trumpor aros, Arob dec ókkole Folostini ókkoloré sahara dibálla. Hóboror kúlasa. Myanmar Arakan State or mazé terrorist AA Rohingya ókkoloré bála zuri hamot golaiyóre endilla taráre honókkan loráir mazé muúntun dibálla cók cómoi estemal goré dé hétolla endilla terrorist AA r torfóttun Mondu mazé tim foóñsai dé íbar mazé 100 zonor uore Rohingya asé dé héçe bútottun fañs zon Rohingya dái óiye buli hoiyóre terrorist AA r torfóttun elan goijjé. Héndilla terrorist AA zetará dái óiye ítarar górot mazé zaiyóre poster lagaiyé dé. Górot mazé honikka tái no faribó, zetukkún fán niki dái óiye dé ítararé wafes aní di no faró, etukkún fán foijjonto ni górot mazé kiyó tái no faribó buli hoiyóre terrorist AA r torfóttun poster lagai diyóre hoiyé. Héndilla terrorist AA Myanmar Arakan State or mazé Rohingya ókkolor uore dhoilla bodhoilla zulum ottacár goríyoré aiyér buli hoiyóre yó report goijjé. Rohingya refugee camp or mazé ham goré dé éçe bútottun 40 duwá hinjuye Cox's Bazar sentaror mazé mocora goijjé. Héndilla e mocora híbar mazé Rohingya ókkol camp or mazé hondilla duk far yíanoré mocora goijjé. Héndilla aró Rohingya ókkol tarár decót wafes zaigói faribálla hinju ókkol miliyóre ki gorí faribó dé yíanoré mocora goijjé. Héndilla aró UN or orottakar zimmadar ókkoloré Rohingyar mamalaré fáisala goríyoré tarár decót tará wafes zaigói faribálla hinju ókkolottún lattát kucíc goríyoré zaibo buli hoiyóre tará mitingottún elan goijjé. Bangladecór afatoto sorkaror President Doctor Muhammad Yunusor toitta Foreign Affairs Minister Muhammad Touhid Hossain loiyóre Kenedar notún orottakar zimmadar Ajit Singh loiyóre mocora goijjé dé híbar mazé Bangladecór mazé ehón ki ki muckilot ókkol asé, héndilla Rohingya ókkoloré over 1.5 million Rohingya ókkoloré Bangladecór mazé zaga diyé dé yíanoré ki ki muckilot ókkol facing gora foredde yíanoré Kenedar notún orottakar zimmadar Ajit Singh e mocora goijjé. Héndilla Rohingya ókkol camp or mazé dhoilla bodhoilla muckilot ókkol facing goredde íinoré homai aníbálla Keneda ar Bangladec miliyóre ar lattát kucíc goríyoré zaibo buliyóre hoiyé. Héndilla Rohingya ókkol tarár decót tará wafes zaigói fare fán Kenedar torfóttuno lattát kucíc goríyoré zaibo buli hoiyóre elan goijjé. Japanor notún ambassador Bangladecót asé dé Saidar loiyóre Bangladecór toitta Foreign Affairs Minister Muhammad Touhid Hossain loiyóre Bangladec ar Japan miliyóre Bangladecór sósodori ókkol ar Bangladece over 1.5 millionor uore sahara diyé dé Rohingya refugee ókkolor mamalar uore mocora goijjé dé íbar mazé Rohingyare Japanor torfóttun lattát kucíc goríyoré tarár mamala fáisala gorí fare fán lattát kucíc goríyoré zaibo buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla Japanor torfóttun Rohingya lota, Rohingya aiccé lota beca beci modot goríyoré aiccé, héndilla muúntun aró Rohingyare beca beci modot goríyoré zaibo buli hoiyóre Bangladecór Foreign Affairs Minister oré Japanor notún ambassador Saidar torfóttun hoiyé. Bidecór hóbor. Amerikar noiya president Donald Trump e 1 millionor uore Folostini ókkolore Arob dec ókkole sahara dibálla aros goijjé. Héndilla Egypt, Jordan, e dec ínore hás goríyore Folostini ókkolore sahara dibálla aros goijjé. Héndilla Folostini ókkolore Arob dec ókkole sahara dile tará decot tará hókkottún maárum ói zaibou buli hoiyóre Folostíni ókkole riport goijjé. Héndilla ze Folostíni ókkolóre sáhara dibou, é dec inor fablik ar dhoóñr dhoóñr manúic ókkolóre bidecót zaigói faribálla cúzuk gorí dibou buli hoiyóre Amerikar noya president Donald Trump or torfóttun elan goijjé. Global Rohingya from USA r hóboróre sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onorá beggúnóre tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.